Underbone open mga kabyeros na si Tonton Alimillos, Mike Mendoza, Birok on board, Bini Almirante, kasi Tumak Ilay. Oo, 5 ka rider. Ato na mga kabyeros. Ato na, dako na sa linya, Birok. Hoy! Pare na sila. Dako na sa linya, Birok, Japon. Naglupad. Birok on board na ko na. Gisonda ni Tonton Alimillos, Bini Almirante. Dalang Ginoo, grabe kakusok. Birok on board, Yapon ako na mga kabyeros. Birok. Birok Yapon, Gisonda ni Tonton Alimillos, Pride of Alimujan, Bini Almirante. Bumahanay mga kabyeros. Naklinupad. Tumak, ika-4 ka pwesto. Ato na sila. Mike Mendoza, ika-5. Nagunag yapon sa linya, Birok. Birok, Pride of Matanaw, Gisonda ni Tonton Alimillos, Pride of Alimujan, Bini Almirante. Grabe nilopad, motocross competition din sa barangay Salvacion sa Matala mga kabyeros na to. Ika-4 nga pwesto, Ilay Tumak. Tumak, Mike Mendoza, ika-5 nga pwesto. Maogra po yung plastada, Birok Yapon ako na. Layo kay diferensya. Tonton Alimillos, Bini Almirante. Oy! Hindi ka na. Ato na. Birok Yapon ako na. Tonton Alimillos, Underbone na open mga kabyeros. Ilay Tumak, Mike Mendoza. Layo na kayo diferensya ni Birok mga kabyeros. Gisonda de Tonton Alimillos, Bini Almirante lagas. Kanilupad lang mga kabyeros na to. Ilay Tumak sa ika-4 nga pwesto. Mike Mendoza. Layo na kayo diferensya ni Birok. Alimillos. Hoy! Birok Yapon na nagisonda ni Tonton Alimillos, Bini Almirante para sa ika-3 nga pwesto. Birok Yapon ako na.